Pa Pathen mi lungset le mi khutu lainatna ho hi kichang jing. Hi leiset i lennau akiti hi, akiti hi jing in chi, i lennau ati le, mihem lenna hi, mihem tahsa hi kacha ti pon. Kacha tina lona pen chu, tahsa pum khat in sei khan nai louvin, khat in che jong le chulai hi, mihem iti, lhagao iti, Pathen in lhagao, Pathen lhagao ati. Aman, Pa Pathen ka lhagao ati, lhagao theng. Akona, Eden a mang tasa, thi tasa pa. Thokitna hinna Pentecost ni a tahsa thi thei pa. Tonsot ni eipeh uva lhagao thilai eipeh kit uva. Hiche thutah tahsan ni a lhagao theng in tahsa hi, Christa tahsa a akhel doh pa hi. Hiche hi suhmil chi jong hilou, seichim chi jong hilou. Hiche huhhingna chamkim kiti sunga hilai kikah a ho. Hiche thupi lhanglhon, asei dinga jong seinom, angai dinga jong seinom. Chuchu um a amavang. Hichu chu seilou ding ti pa le sei ding ti lang chu kasei nailou va. Hilai hi ipi jeh ham chulai dinmun pa hi. Lhagao hinkho, huhhing chate khat, huhhing chamkim kei a huhhing khat. Hindol um kitna chu. Hindol chu hoilai a hindol ham che che chu. Eden a Pathen chapa thilai hi. Lhagao thi masa, chinchin a tahsa jong thi, ipi a lungput tahsan jong thi ti hi. Sermon a, machi in angai sau sau nau, kasei na jong chu aum tan chulai kikah a. Hichu chu eihon eiholim bang mihem sem u te ati chu. Kasei chu. Leiya alah pa chu kacha ti hilou joh in. Asunga hinna hu ati pa chu. Pathen hu, mihem lhagao, hichu chu tonsot hinna iti pau chu chu chu. Lai athi chu. Vana kona neisun chapa in peh kit na. Van hinna chu vana kona avel a. Chi chu. Asem thah kit. Thisan a, chule cross a, chu chu thina a, baptize kiti thina a chi, thokitna asem thah, hinkho thah ti, chi hinkho, chu ho a dinga chu, hichi mi a dinga chu, leiset hi kholjinna gam. Kholjinna gam ti chu, Eden a lhagao thi tasa pa, Satan jal a thi pa chu, Christa Jesu lhagao nei mi, nei thutah tahsan lou ho, neilou hinkho a nei ho chu neilou ho chun, Christa lhagao neilou ho chun, lei hi kholjin hi deh lou, agam uva chu leng bou ahin. Chuchu Eden a thilai pa chu, Christa Jesu in tonsot hinna apeh, hichi nei ho chu. Hichu dinga chu lhagao mite a dinga hi. Hichi tahsa toh hin, iti pa ho toh hin, simchep mai tan chu lhagao mi ho dinga chu lei kholjinna gam. Ti kiseina pa dinmun ho chu. Le kei jong Pathen jal in, tuni chan geiya Pa Pathen mi lungset khotona lai ja le, sopi mun tina insung mi ho taopehna, nu le pa toh lenggam tohkhompi te chang, taona eigeldoh na ho jal a kei jong tuni chan geiya ding thei a. Ahung ding kon cha kino tah in natong muna kiumna gam a jong hi. Pathen lungset lou lou a tua tuni kiti phat jong ding thei a kaum thei a masatah in, Pa Pathen kathangvah in ahi je. Tuni dan a, sei a, houlimna a pansatna ding chu Hebrews bung 4-na chang 9-na chu. Hijeh chun Pathen mite din choldona khat aum nalai e. Pathen mite ding choldona khat aum nalai e ti thupi hi. I Bible chang simdoh thu in i Pa Pathen vangphatthei athah in eiboh peh uva, nang thu ngailha jouse le, kei dingin athah athah in vangphatthei eiboh peh tauvin. Chu Hebrew a bung 4na, bung 4 chang 1na kona 13 kah chu, hiche chu i thu chu hung jing dinmun chu ahi jengin chule. Hilaiya hi, laiya le, lekha sunpa i Bible pa uva hi i vetna hile, Jesu, hilou, Egypt, Israel mite Pathen namlhante Egypt a kona asohtalna uva kona ahin puidoh a kalsuh a, thisan a kalsuh a ahin puidohna, hiche twipi san, thina thei tamtah lah a kona ahin puidoh a, twipi san galkai, chua kona sun teng le meilom a, jan teng le meikong a apui a. Chuchun ipi asei ham ti chu, asun ajan ti chu, asun ajan ti hi, sun asem, jan jong ama sem. Chu Bible ma imu uva chu. Chuchu le tua Israel Egypt a kona, asohtalna kona ahin puidohna pa hi, asun jong sun a chu, lam ajotna jan jong chu, ajan chom jong umlouva, asun ajan ahi. Jan a chu mei avah ahile, jan theilou ahin. Amin chu jan hijongle, mei jal a chu khovah, jan jong chu khovah a lam ajon u, chulai dinmun chungchang hi. Michonsete in, hiche hi thutah, huhhing ahin, hiche thutah, lung hi tahsanna a ahin phudat ni ahi, Lhagao, Christa Lhagao nei a, nei nung, tahsa jong Christa tahsa a asemdoh nung ahi. Hiche hi, hahsatna na gentheina hi henlang, sun um chomlou, jan um chomlou tuni ahi, Lhagao Theng Holy Spirit aman tai eipui jiuva, gentheina hi hen hahsatna henlang, ti pa hi. Sun iti chu, gentheina hahsatna ho, leilung ngaina ho, ahiloule, lungkham lungjinna ho, hinkho hi, jan kiti jong hi, sun khovah, mei ati chu Lhagao Theng cha hi, amipui chi hi, avetsahna gam ahin. Le, Pathen mite a dinga, choldona khat, um nalai kiti pa hi, chulai kikah a hi. Le, hilai a lekha sun pan chu asei hi, Israel ahin puidoh chunga asei a. Israel te chu lungtup gam Canaan chu ajot uva. Canaan ajot uva, ava vang. Canaan ajot uva. Khulanga ipi ham, kalchuh kut, thisan a kalchuh kut, kelngoinu thisan kalchuh kut na, lahdoh ahi nau. Chua kona suhtan nau, va kona, apuidoh jan chu, kelngoinu thisan. Abang, va kita, tunin chin Christa thisan hi, Lhagao huhhingna chi, avetsah ahi a. Chua kona apui a sun le ajan titi chu, sun le meilom, jan le meikong ta apuina pau chu. Hiche Israel nam mite, Pathen namlhen, Pathen chate chu, hoilai a hiti, Israel, lou, lungtup gam Canaan jona, lungtup gam Canaan chu jona uva, lut uva, lhung uva. Hilai a, Egypt a chep kitan ho chu, Egypt a chep kitan ho chu, alut, chu, lungtup gam Canaan alut uva chu. Ajeh Gilgal chep kitanna thahna pa chu ivet kit na le. Hilai hi gamthip gam a, chulai a Egypt a chep kitan ho chu. Chulai chu alhung tapouve ti chu. Alai, chu lekha sun pan chulai hi, hiche thu hi ahin sei, hiche hi asei, thupi pen ahin sei, ahin sei chu. Gamthip gam a lhukam ho chu ipi bol hi ham. Amaho chu huhhing ahitalou ham, huhhing ahiuve le. Ahile ipi bola lai gamthip gam a chu lhung jou louva gamthip gam chu lhung jou lou hiuva ham. Aseipeh umlou ham, aseipeh um nai. Mose, chuchu ama chu kimaichang tah a kihoupi lhacha ahin. Ahile asei u chu ahe, aseipau chu ahe nau, aheuvin ama vang. Tahsanna a aphudet lou jeh u. Tahsanna a ahin lou jeh uva chu, thi khem louva chu thi. Chuchu ahin sei kit na. Chuchu, tu in jong, mi khat chu vannoi chonse, chonse jeh a mitin chunga thina hung lut pa, melma Satan jal a thina hung lutna, thina, mitin chunga thina in vai ana lo. Chulai a, Pa Pathen in avet ahile, alungset behseh a Pathen chate chu. Hichu ama thah diu tonsot thi nina gam hinkho a aum diu pa chu. Avet lal behseh a aneisun chapa ahin pe kit na. Aneisun chapa a chu huhhingna ama hinkho a chu eikheldoh uva. Adam chule Christa a chu eikheldoh uva. Hin chom sei tang kating. Chu akheldoh, athokitna hinna, thokitna hinna pi. Christa lhagao, kaithou tha, chu atahsan te jouse dinga chu ama chu, i lhagao u, eiho lhagao tha a kaithou a um a. Jesu Christa chu ama tahsa tha a kaithou a um a Lhagao Theng jal a. Chu vanpa jet lang tongna inei uva. Chulai chu, chuchu va chu solchah te gasei kit e. Solchah te ho chu Jerusalem dalha ahiuvin. John in twi a baptize abol ahin, ni phabep kho jou teng le Lhagao Theng a baptize kibol ding ahi je, ti chu anga uva. Chuin, ni 50 ni a chu asolchah jouse chunga Lhagao Theng Pathen in thaneina, thilbol theina, thahatna, Pathen cha, Adam a kona Mose kikah thi chu, Christa Jesu a semthah kitna mithah a chu ahin a. Hijeh a kona Lhagao Theng in, hichu Pathen Lhagao vin akaihoi, Rom bung 8 na Lhagao va hinkho ti pa chulai hi. Chulai dinmun chungchang hi tunia eihon Israel te a dinga chu lungthup gam Canaan ajot nau pa hi. Lei Canaan hi a, eiho tahsan a hi, eiho hi le, tahsan a hi, lungtup gam van Canaan jon ihiuva, tahsan a Canaan jon ihi a. Hia hi insung mite hon chulai dinmun pa hi. Hia chu, Israel mite jong chu huhhing a lungtup gam Canaan jon ahiuve ja. Ipi bol ham, thupeh apalkeh uva. Pathen thu, ahuhhing pau a Pakai a Pathen thu nung talouva. Hichan gei kum chujat sohtan nauva ahin puidoh pau. Twipi San a nung lama athina. Hilai kah jenga jong chu, ichan gei hi thina ato nung lama. Hijenga chu ahuhhing pau kit na. Twipi San chu apal gal, apui gal kit uva. Chulai jenga jong chu asempau Pathen a Pakai ageldoh louva thi, chuchu gamthip a chep kit tan, Egypt a kona hung potdoh ho chu jong chu athi kham nau pa. Hijeh chun, lungtup gam Canaan chu lut ding chu thupeh chu umna a, athona mi chu jat chu athona. Lhung jou talou ho chu ipi ham, thupeh nit talou, Pathen thu jop talou, Pathen thu a hinpi talou. Atoh a, jui talou, athupeh nit jop talou. Hiche bang chun eiho jong, tuin lungtup gam ka van Canaan hi, lutna pa jet lang Christa kitousahna mun pa hi, lutna ding chun thupeh um hen lang hijongle, khailai a hin, Israel te an, chulai a hi, amana, amatha bang u chun, tahsan a pang louva, ahet nauva, Mose thusei ahet nauva chun, ama thah bang chu, eiho jong, huhhing ihi nau hi chu thutah, huhhing chate, pengthah lhagao mite chun, eihuhhing pau le, Pakai Jesu Christa, hiti chan geiya, Pathen chapa van le, leiset sempa ahi vanga ama chun, tao, aman thina chan geiya hinkho a dinga hi, apanpi thei pa koma, lhilunga taona, taona hi anei a. Chule, chapa hi nang Pathen hijongle, thunoi gol ti chu, thu kichuhna pa chu kichuhna hi nei a, hinkho hi mana. Thi ding chan geiya pa lunglhaina bol a tuna, eidiuva ama, itonsot hinau, eihuhhing pau, eiho ahuhhing pa chu ama pa, eihuhhing pau, apa, eiho pa, eiho pa, eihuhhing pau pa, chu pa khat a. Chu chu gam, tahsan khat, baptize khat, lhagao khat muna em na. Hijeh hin Pathen chate, hiche leiset kholjinna iti pau hi. Hoiham leiset a kila chu iti kholjin ham. Na kisut, na kigel ji am sopi. Kanu dol, kapa dol in nahet diu. Hijeh a tahsan a le chapang, kei vang da chapang cha kahi, jan lhah dung, Christian min jih jeng a, jan lhah dung mi chu kahi ja. Chu jeh le tuni ahi. Iti huhhingna hiche hi thutah, kol, hin dol khoh tah inei sung uva. Hilai se ahi pon tuni in. Mi pengthah lhagao mi ho thisan a themchan chu. Hilai, hiche lai hi, gam lhun ding hi. Hiche tahsa hi lhung ding ham. Ipi ham gam lhun ding chu. Akondohna chu van. Hoilai akondohna. Tunia eiho houbung, lhagao mite, Pathen chate, achonset kingaidam asuh kichulna mi. Christa mi ho, Christa tahsa kheldoh mi ho. Chalam thu goulu cha mite ho hi. Hilai hi kholjinna gam ahile. Hiche chu Pathen chate mite a dinga choldo khat hi aum, mun khat hi aum e ti hi. Hia chulai ti Israel te a dinga chu, Israel te lei Canaan hi a. Tua Pathen chate Christa Christian, eiho dinga chu, eiho dinga chu, agam lhun ding khat chu. Hiche hi tonsot gam, van Jerusalem thah chu. Hilai hi lhagao choldo mun pa chu. Lhagao a choldo mun na, lhagao iti Pathen mite a choldo mun khat chu ini. Hijeh chun chulai dinmun pa chu lutna chu um tan nang. Hinkho chu tuni hin na lekhabu min chung hinkho hijongle. Hijongle Israel te in lungtahna anei uva, Pathen chu matana phunna anei a. Agilkel uva adangchah nauva. Tui, ipi ham, song chunga akoudoh peh jeng a. Agil akel u jal vana mana le. Chule vamim sa neh asah uva. Idoh le uva, lodoh le uva aneh asah vang uva chu. Pathen ataitom nau chu. Pathen ataitom lou athupi. Anit lou pau le. Hi Pathen dang ahou nau pa chu. Khem louva, abol jing uva chu. Hilai gamthip a chun athikam tauve. Ahile, Israel te chu Canaan lut lou ham lut uve che chu chu. Kum 20 a, chunglam hilou, noilam hinkho chu Joshua. Chulai dinmun chu, ihet cheh uva chu chu Bible a aum cheh dinmun chu. Tuin jong, hiche lungtup gam Canaan amahon ajot uva, alhung jou lou aum bang uva chun, alhung jou, alhung ho lhung jong le, alhung jou lou um e. Tunia eiho jong hiche, huhhing chate, hichan geiya Israel tena apau Pathen in, tunia eiho ipau Pathen, i Pakai Jesu Christa in, hichan geiya alaltouna ahin dalha, thohna tin chang athoh a, gentheina tin chang hi athoh a, apanpi thei pa, pa koma, lhilung le hi la, lhilung le va hi gatao a, Pathen chapa tah hi jeng jongle aman, thunoi gol choina a dinga ama hi kichu them a, thi ni chan geiya hi, them thusei lou hi la, eihuhhing uva, thi ni chan geiya, che, i lhagao diuva lhagao a tua, ahinna chu, ihinna diuva kati chu chu. Atahsa ding, itahsa diuva tahsa thu to chu. Ipi ham ikhut u kikhet be ding, aman akhut ato a. Huhhing le lenglu hu ilou, kipaman, Lallukhuh kikhuh nei diu vang, linglukhuh akhuh a. I keng u i tun, i keng u khetbeh nei ding gentheina hahsatna. Tonsot kumkhua ding mun pa ama in akeng atoh a. Ana, eiho nah ding khel a aman ana atoh a. Alhagao chu i lhagao diuva atoh a. Ahinna chu i hinna diuva, atahsa chu i tahsa ahile. Hilai palai tah hin, alungtup gam chu lut, vanpa jet lang hinna lekhabu min chong tin, lutna ding, lutsa le lutna hinkho nei jongle hen. Israel gamthip gam a Israel mite ho hin, Pa Pathen ataitom uva athupi, Pathen thu chu ahetho uva, anatoh a podoh thei talouva um a, gamthip gam a lhuh kam vang ahi. Hijeh chun nang le kei jong chulai dinmun chu ihi tan. Hiche pengthahna ding ahipon, katipon. Huhhing ichanna diu ahitapon, chulai kikah a hi tahsan a hing lhagao mite chu. Hoilai lhagao mi ham jeh chu, tua kimu hi lhagao hilou joh in, ami itiu sunga hi, hiche sunga Jesu lhagao chenna chu, tahsa thithei pa jong lhagao a ahinsah. Hiche chu lhagao mi, Pathen mi kiti ahin. Pa Pathen in avet chu, polang hi avet hilou. Na sunga Christa lhagao cheng pa chu avet. Hiche chu ama chu hoiya hung kona, chu nanei ham, kanei ham ti chu, vana kona. Vana kona hoiya. Pa koma kona, ama hechan tah. Nang angailutna, kei ngailutna jal a. Vana, avahchoi chim theilou van miten aphal lou, achul ding le, atui dinga, chilset khum dinga aphal lou pau ama hunga. Hiche vannoiya hi, hichan gei hi, hinkho hi amanna. Tunia asulnung gache hon Jerusalem, ahile Israel gam gache, Palestine, khulanga gache hon alim jong ahin podoh uva. Ahilou tulai a phone a jong, hoilai YouTube lah dunga ivetna dinmun ahile. Pathen thu hi, athusim tabanga isei bang uva, athusim a kihilkhoh ngailou, mitmu lusu e ti ho tabang. Chule, laika a ithupi uva kisei pa hi, Pathen chate dinga hi choldo mun khat hi um nalai kiti chu. Chuche ahile tua, Sodom Gomorrah chungchang a khu ipi iti em. Lot le insung mite chu apuidoh chu, ahuhdoh chu itangei a. Ahuhdoh a ama vang, jeh ahuhdoh vang a, achedohna khu, kinunghei hih uvin tia, kinunghei khu Lot in neipi khu. Na taimo am, kan kote, na taimo am? Taimo umlou. Chubang city loupi tah, khopi loupi tah tah Sodom Gomorrah kihal lhahna chu. Pengin, pengin ho, kagin ho, in mei kah khopi, hichan gei gin chu, Lot in neipi ni tia ngaida dam chu. Na oimo am? Tunin vannoi leiset na hin, chena le themna ham, neina le ngana ham, in le lou na ham, sum le pai ham, hiche ho hi, hiche tahsa lam lungput chu. Hilai tahsa lam lungput hi peng oi oi ahin che chu. Huhhing cha nangma ahin che chu. Hilai chun, ga pet doh king kating. Israel mite Pathen namlhen te chu, lungtup gam Canaan chu, ajot vang uva, ajot vang uva Egypt gam asoh tan a ache vang uva, gamthip gam a chu, soh a atan vang uva, Egypt a sa langa aneh pau chu, iduchatna chu tang deh lou ahi ti. Aigupta sabel, moi vung vung, soh hijongle, sa le nga anehna ho, atui lai, donkho changmai, tiu ti, louthul, atil len pa, tia va til neo pa, duchatna chu, na nuisat nam, imalouva na ngaito thei um am sopite? Chulai hi, kei jong kana hethem lou, hin khu. Tun ka hethem veng vung tai kati deh poi. Lhagao Theng. Pa Pathen jal in neocha cha chu mit lam kikeo tabang khat chun. Chulai a Aigupta sabel atui dan chu suh hijongle, melmapa Satan in ana mi man le, nopsah lai nikho hinkho dinmun ho chu anam lou ahipoi chulai pa. Hinla, hilai a Israel miten Pathen thu ana palkeh uva, tilai a lhung jou talouva gamtep, lhunna ding um jongle lhung jou talouva thina. Hilai a hi mangthahna ding iti nau. Huhhingna hi beilang kati hilouvin, lhung jou lou ti hi, chalam thu sohcha thi a thina mun chu isei u. Huhhingna dat chungchang, hiche na ngailha tan che chu. Hijeh chun lai dinmun pa hi, ka insung mite tuin, ihouva thu hi, iti chu. Hechen louva ikitol mang diu gam chu. Hichu gel utin, minu mipa, nungah gollhang, pi le pu thu dol um uvin atin, u le pa te dol um uvin atin. Tahsan a kalchoi a ichena gam hinkho gam ahin. Chulai chamdanna dinmun chu aum thou hilom chu. Aigupta, ka gam hoi Aigupta ti hi. Sermon jong kana nei jin ka gam hoi Aigupta. Hiche hi. Anom lou ahipoi hiche Aigupta hi. Asoh atan lai hinkho chu anom a. Ining inom a um a, ju le sa, jon le than, jou le nal, tha le man. Itu tu nehna gam chu. Ngah ding iti jongle, Aigupta lengpa Pharaoh Satan in ngahsah thei louva. Soh chu adanga, ama thu lou, apupa thu ahi banga chu. Chuchu chu, natoh ding, hichan gei katoh ding ti hi. Amaho lunggei a che hilouvin, ipi ham asohtah nau Pharaoh Satan, ache Satan, puina a che nu, ati bang uva che louvin, ati jo a, a Pakai pa uvin, ana som Israel. Tunia, kei jong kum phalai, nang kum phalai. Melma Satan, chule lengpa, Egypt lengpa Pharaoh Satan in kum ijat hi nana manchah ta, dinmun chu hinkho hi. Chulai pengthah nunga, chu hi thutah nahet nung, tahsan na, lhagao pengthahna nanei nunga hi, Aigupta sabel ngaichatna aum lou hilou pi chu. Ajeh gamthip gam ahitah jeh a chu. Ajeh uva lou thu, atil lenpa, atil nelpa kiti chu. Nuijat umtah khat dinmun chu ahivanga chu. Kum 40 langa kichena, alou athing tina kibol talou muna. Changmai Donkho kiti ho jouse ho chu. Kum ijat jong. Nang nahinkhon changmai chu. Changmai chu, kum 5 tung changmai nilouvin um man nai le chu, na ngaichatna kon jong, ka ngaichat ding. Kum 5 jong kati lou, kum 1 sunga jong, ka neh gei thim le ka duchat nung bang. Hichu chun ipi ham changmai, necha hi ga neh e ti nau pa chun, changmai chu, chonset lama ding a changmai ti, ga jonna, jou le nal. Ahilou, guchat le cha changmai. Al that that, lou thul len, til len pa, til neo pa, kiti jona nal, tahsa lam lungpet, jona than, guchat lachat, mi sese demna dou ti hi, lou thul, atil len pa, til neo pa, Donkho changmai. Chu, chu, chu. Aigupta sabel mui vut vut, soh hi jongle, asoh hina chu, kithi me ta chu. Nam Israel Pathen nam lhante jong chu thim tauva chu. Tunia jong chu na thip nunga tunia huhhingna kipana thupha thutah thu nahetna na amen tia che nahi chun Aigupta sabel hi mui vung vung jongle che jong te oja jong chate tina pa dinmun hinkho hi. Ajeh chu chulai a i Bible a sei bang uva chu hilai gam chu lutna ding um hen lang. Hijongle, athona kium, um kha te. Ti hi Bible, i Bible bung 4, Hebrew bung 4 in sun, chulai tah hi kicheh tah hi, chi hi eihil u, chi hinkho chi hi. Pengthahna ding ahipon, mi pengthah, lhagao mi, huhhing cha, chalam thu goulou chate a ding. I gam mi nau chu van chung hung kipan hina gam ahin, khaile tu in jong. Aigupta sabel, tahsa lam lungput, Donkho changmai, nopsahna chu ho jouse chu, nunglam ngai talouvin Lot in pe neipen, nunglam avetna, chi sunga kisona pa chu, achesa ahipoi, Pathen chu abang chu, abang hijing, ache jing. Nangin na ngaito na lhoh le hiche a vang chu, chuchu Pathen cha kiti hilou. Hiche sunga um Christa lhagao nei mi ho chu Pa Pathen in achapa lhagao, achapa hi a chu. Hiche akhohsah a, Lhagao Theng tahsa chu achenchil a, Christa tah asemtho a, vantil a asom ti hi. Goulo cha chalam thu kiti hi leiset a leng, leiset a leng iti pau chu. Leiset a kilap pa chu leiset a leng ahi. Leiset a leng, igam hina van chunga ti pa chu. Leiset mi chu. Hilai a ga kiche a la kona hung kihung hilou joh in. Hijeh a igam mi, leiset mi, leiset a kileng tiu chu lhagao chu. Athilai vana Eden a, Satan jal a lhagao thilai tonsot in athilai tah pa chu. Tahsa thilai. Chuchu i Pakai hung kit na chuchu. Hilai ama lhagao tonsot hina chu. Ama toh, kiti pumkhat na ama toh hinkhomna. Apa chu i pa, i pa chu ama pa. Eiho sopi, golpha Jesu. Chapa golte. Abraham chu Pa Pathen golpa ahi bang eiho. Chapa gol. Chapa golte ihi jeh uva. Vannoi a hi itobang dinmun hinkho a tu am, sapsetna mun a leng hen nang hijongle. Apanpi thei pa joh, pa koma. Lhilung le ba, taona anei a. O, nunnemna le kitahna a, hinkho dang a kichuhna hi anei a. Pathen a Pathen chapa chu hijongle. Ama hi nunnemna kichuh ngai ham, thunoi gol kichuh ngai ham. Pa loupina apohna jal. Chuchu hile, eiho Pathen chapa Christa golte ihiu le. I golpauvin, apa, apanpi thei, ahuhhing thei pa koma, lhilunga ana tao thei, ana tao a, thunoi gol choina lama kichuh ahi a, Pathen cha umdol chu kichuh ahile, sopi nang jong, chilai din kei jong ahin, hilai dinmun pa jong, hiche hi lhagao hi angailut behseh jeh a imi sungnung lhagao pa. Hiche ahin, vanlal nao banga kana Calvary kidang ching. Tahsa pa hi ijouva chu, datmo hi nang, leiya kilap pa chu kacha ati lou. Mi pengthah ho lhagao, Christa lhagao asunga um. Mi peng lhagao mi ti Pathen mi ho, kacha ati. Hiche thutah tahsan ho chu, Lhagao Theng pa Pathen i tahsa jong chu, Christa tahsa asemtho chu, avantil a asom ahi chun, leiset lungngaichatna hi sopi, ngaichatna um nai agam a da panna ta thil tamtah um nai, chilai dinmun chin la, hichu chu akhatna hilouvin, anina in koiphot utin, koiphot in lang, malam, Christa hi akhatna koi, hiche hi, lungkon hitauve, ijot gam hoi. Vetna, kinungkhina ding um in, gel a, ja a. Hiche melmapa Satan hin, tulai houbung an nuh dan hi, an nuh dan kiling hut hut in alhai. Ahinla, Christa lhagao nei mite chung, agam mi hina van chunga hung kipan te vang chu, hichu chun, semthah jingna, nitin semthah jingna, mithah hinkho chun, che jingin, chuchu chu, ihatmo laitah a pau chu, ihatnau chu hung hi jingin, kahao tai, kanei tai, kalhing tai, iti laitah pa hi, sagoh keu hi, eikikoi ding mun pa hi. Chuchu tijatna lam hilouvin tahsan chate, lhagao mite, Pathen chaten, chilai dinmun pa hi. Ve jing u che che jing u te, o, Zion chate ti. Na umna mun chu, Aigupta sabel chu, sabel chu. Hilang hin, tui lheh hen na hijongle, malam gamthip gam a, chilai pa hinkho chu. Aigupta sabel sangin, van manna, tunin thutah a na malsomna tha, nitin hinkho hi, lhagao in eipui jiuvin, lhagao mi chu lhagao in, lhagao theng, Pathen a Lhagao ati, Holy Spirit, Lhagao Theng in i lhagao hi apui a asom ahin. Keu helou tahsa le lhagao chu khat a aum tah jeh a, kipumkhat Pathen jangop tahsa chu mihem in sukhen hih in ati jeh a, apui tah jeh chu. Hoilang ijot ham ti, vanpa kom inpi ikile u ahitan, inpi ikile u ahitah jeh ahi. Vannoi leiset a, kei jong judon, mi jong mithang, mi dihlou, mi tulthat, thisan jeng jong ana don hinkho pa chu. Hiche chu tunia inlam jon, lei Canaan hilou, van Canaan, Pathen te ikondoh nau in lang kajot tah a, najot ahitah jeh a chu. Aigupta sabel hi, louthul, louthul, atil len pa, atil neo pa, donkho changmai, hiche chu em. Hiche ngaichatna chun, lungtup gam Canaan, thisan gamla, Peor gam namu hi, nachan ding ham. Nanunga ahina nakingailutna chu. Aigupta sabel, kagam hoi Aigupta hi aumlou poi. Nagollhan khanghoi lai hinkho, khangdon lai lunggul, Aigupta sabel, samui vung vung chu. Tuin van Canaan, van Canaan jon ihi nauva hin, Pakhaiyin, van manna a Lhagao Theng in eichom tauvin. Aloupina Pathen chang hen lang. Hijeh chun sopi, hiche hi lei hi i in u hilou. Atahsa pa dinga akiladoh na hijongle, hichu achengpa Christa Lhagao nasunga chengpa van hinna neipa chu. Hiche jeh chu pa kacha ti ahi bouvin. Natahsa chu kacha hilou, nasunga cheng Christa Lhagao naneina pa chu kacha ati joh ahi ti hi. Kacha tile tahsa le lhagao chu khat ahi. Lungkhom hinkho dinmun pa hin le, tuni nagam hi lutna ding a thupi um hen jongle, athona um khao te. Ti pa hi, tijatna pa hilou joh in, huhhingna hi, athi thei a, athi thei a, abei thei ti lang hi pa hilou joh in, kitilkhouna ahin, hiche ikinepnau va hin jungkho dan u tin, ti hi. Thungai lhate changkan kote, kanam chanpi te ho. Hiche hi. Nam chanpi ti hi la, thu hi sang himhim tabang hin aum. Hijongle, lhagao lama chapang, Pakai toh kakimuto ni, jan lha tuin ka tun lha, kon cha bep khat chan, ka ju donna jo jong, ka kam jong hi ju kho, a ju gim nam jong hi theng lou lai. Mi toh ka kidalna khut ho jong, ka mi vohna, ka in ho jouse, ka tipum ho jong hi, khut ho, keng ho, donsong lou lai hi. Hijongle, Christa jal, Lhagao Theng pa Pathen jal a tuni a hi, ka gam hoi Aigupta, hiche dinmun hi. Akah lah teng le ka gam hoi Aigupta kikhenpi, changang ka kikhenpi vannoi a. Lanu, ache, ka tangpa, lanu tangpa dinmun chin khu um pa hin. Kikhenpi tasa gol ngai toh kinung mu pa hin. Hilai palai tah pa hin dalha. Joseph a ka dei behseh chu. Joseph in adalha pa chu. Adalhana pa chu. Aigupta tuni Aigupta Israel nga Aigupta sabel. Chule, chilai palai tah pa, saduchatna hilai dinmun pa um. Hijongle, lhacha Joseph in, Joseph ama lungdei lunglhaina tohdoh sang chun, Pa Pathen lunglhaina, Messiah thohna thohkhompina chun, amun adalhan. Aigupta sabel nungsun in, Sodom Gomorrah tahsa lam lungput pa hi nungsun in, che veng veng in un che hin la. Lot insung mite chu akim tapouve. Noah tui sanglihna vang chun, Pa Pathen lut tauvin athu in ajom uvin, alut uvin, sakim, sanam kim, vacha nam kim, atheng, atheng lou, khai tol lut uvin, atin atol lut uvin. Chutah in, ngakong chu, mi a khapa Pathen a kha. Van kot hongin tui aletsah in. Tui kan jouvin, chu anui ho chu athi thotho ve chu. Hiche tunia, alhacha hon, kipana thupha, huhhingna thu kipana thupha, lhangsap a, nuisat ho. Nikhat ni teng le angainom lou jong um le. Hiche nikhat ni teng le nui thei lou diu ve. Nikhat ni teng le atahsan da lou diu ve. Ahin tahsan thotho diu. Hinla, chu huhhingpu chu le Jesu ahi ti chu, vannoi hi ahin het thotho diu hinla. Hichu chu, kisihna hung geisang, geisang nikho hung tin achaina chu, thi nina hung ding. Hichu ima khankho, phat chomcha inei sung kan kote lai, cheve ten lungtup gam Canaan, van Jerusalem ijot jing lai u hin, lhem ding, eisuhat mo ding thil, insung dinmun chu hinkho um gam a, nang mimal hinkho a, vannoi government lang, mimal la, nasuhat mo thei le, nasulamvai thei, chu ho a kona hi, akhon ni chan geija, dingdan ho chun, lungtup gam hi, lhung ngei ngei ding ihiuve ti chu, ithubu uvin eiseipeh uvin, mitheng che masa jong, chule, lhasam tah, nachao nanao nasopi jongle, Christa jalin hiche lai hi, kahatna le ihatna uva, songa lhung ding hilouvin, Lhagao Thengpa Pathen jal a, lhung ngei ngei ding, lhung tasa lhung ding, che jing ihi nauva hin. O, nunglam Aigupta savel ngai kit talou. Donkhoh changmai, nuijat um tahtah ti hi tahsa lam lungputna ngaichatna gam ahin. Khaile, che nungsun in Pakai lam ahin. Kigo jousa in, um taute. Lungdat tah in um taute. Lungtup gam jon ihiuve. Hiche na vannoi lungput chu hin dalha tan, ngaichatna chu hin dalha tan. Agam a chun boi, man ding ahi poi, man thei ahi poi chu hin dalha tan. Hung tan ati hi chu. Hiche lai a hin nang jong kihol lal hih na kan kote. Hiti ti chan gei kan um tai nati am chu. Hiche lai chu. Pathen, chapa vahmang pa chu. Avahmang pa na apan kacha lou ati ti poi. Avahmang a jong chu acha hi da. Satan cha ahi ti poi chu. Hinla, chulai nikhat ni a chu. Apa koma kile kit chu. Apa haosatna chun akile sahna chun. Apa joh in, ana chen, ana kol a chop chu in, von phatah tah ho joh chu, achonset behseh na, alhin lal na pa joh chu, in loupi tah bou, in a alhun pa chun, apa haosatna chun, avon tai, gongset setna in galut ding kangaidan chu, kagel dan chu ahile, hinla, apan ipi ti ham bong thao tah a man that uvin ati ahi. Ahoimo lai tah apa dinmun chu ponsil in pe uvin. Akhut gongset set lai tah apa chu, khut jembu pe, keng chonse pe uvin ti hi. Hilai dinmun pa hi, O Pathen, i Pau Pathen hi, aphatna le, ami ngailutna, ami lungset hoto lai nan ho hi. Damsung le tonsotna, suhmil theilou, haichi, mitalou, nungsun chi, ahipoi ti hi, nam sungin, dam phat chomcha inei sung hin, kan kote, kan tim kit uve. Sunlal melpun kating hijongleng, mi gunda, mi phalou, vannoi thil hijongle, Pa Pathen chilai tah pa chun ama melhoina chapa vahmang pa chu, achapa hina a chu mang kahina pa hi, tuni hin Pa Pathen in, chalou cha, goulou cha eitunna, che jing in aupa na khai le, ti hi, tahsa lam lungput hi lhagao a, hin than in, malam hi, hangsan tah in che taute, vailhun kon, vai in, vai kon, in lam jot phat ahitai, ti kan ti ve, tuni Pa Pathen vangphat theiboh peh. Hallelujah. Ka Pa vana mi ka kipah e, tuni dan tah jeng hin jong. Pathen chate a dinga hi ka Pa. Gam kheh khat hi aum nalai. Chuchu tonsot gam. Hiche lai dinmun pa hin kapa. Lutna ding hi agam thu um jongle athona um khante. Ti hi, nalhacha hatlou, panna neilou, nalhacha uicha thikam tabang hi, namancha a hiche, kei le ka inkote a dinga hiche thu hi, nangman neilhandoh peh jal in namin kathang. Kapa, Lhagao Theng, Lhagao Theng, Lhagao Theng nunnem. Nang athu hi suhing a tonsot, atonsot na dinga. Hiche hi thi ni chan geiya gam kan jotna gam u hi Pa. Lhagao Theng nunnem kapa. Nangma eilhaso lou. Kachang kakhut chang. Eitu jing. Hallelujah, amen kapa. Hallelujah, Lhagao Theng. Lhagao Theng. Katheina le kahetna in. Kangaidan kapomdan hin kache jin, kalhu jin. Kahatmo jin, lungging vai in kaum jin. Tuvang Lhagao Theng, van makho nunnem chepai. Nang neipui, nangma neisom. Iham kagin ding. Hallelujah, amen. Nalhacha Paul in. Eihatsah pa Christa jal a thil ijakai bol thei kahi ati nahi. Hiche lai mun hi lhagao a. Kicheh tah in Pathen chu lhagao nahi nahi. Alhagao a joh chun namu chen joh ahi ti. Tahsa hi kacha nati pon. Lhagao kasung lhagao hi. Van le leiset kisem masanga lhagao nei. Nahu mihing lhagao hi. O kapa tuni hin. Eden Satan a chun, ana thi thei jongle. Adam nina Christa ka Pakai jal uvin. Tunin lhagao, tonsot in athah a kanei kit tah jeh u hin. Van kalo thei kit tah jeh u hin. Hinna lekhabu a kamin jiluna aum tah jeh u hin. Aigupta sabel, mui vut vut ho hi. Tuni in Lhagao Theng jal in. Hiche hi lhepna ahi ti pa hi kamu chen thei tauve jeh in namin kathang uve. Agam hi lutna ding um jongle, athon um khante. Ti thu hi, o, hiche hi nathu bal theng hi kasim doh e kapa. Hiche hin kanam u hin. Chulai dinmun hin kho chunga jong hin Pakai. Ding le, dinga, lhaiya kigel um ham. Haosa kigel um ham. Chulai dinmun chu ama hi, itobang dinmun a hinkho um ham ti, kivechen a, kikholchen thei cheh ding. Nathu sermon hin, nangman X-ray a scanning, X-ray dingin, nathu nathu a malsom, nathu nathu a vangboh ding. Ijakai hi nangma khut a kalan. Thungai lha ho chunga Pakai, lhagao neilou, Christa lhagao neilou um ham. Dinmun chu. Pengthah lima um amavang Christa lhagao neilou. Van hinna, citizenship neilou. Nei chunga neilou banga um. Tahsan a Aigupta ngaina a um tangdan ho um. Aumna mun uva kona hi. Kipat toh kalungtup gam Canaan. Jon thei cheh dingin. Ahinnau suthah kit alhagao, ahinna tahsa. Suthah kit dingin. Nazareth Jesu Christa min kataopi. Damna thu kaphong a, lhamonna thu kaphong a. Ijakai chunga nang lal loupi nangma chan ding. Phat chai thei nikho loupi neipe kipa thu. Thokit ka Pakai Jesu min katao a. Amen.